Kamu pa'tondokan ambe'ku, jiomi la mimandarara, na jiomi solo', dipedangi melo te tawami. Na kupamula jiomi balianna Ne' Kiren dolo. Oke, baik. Iate balianna Mama Piani, la lu tama Malerara. Malerara. Iate balianna Ne' Kiren, la lu rokko solo'. Ya, tabe' mipatalang talinga duammi, mipatilo matammi, ma ia pada tau toto. Iate salekona adikku Lio Piani, tokko, la lu rokko solo', tekken langi' la lu tama Malerara. Pudung le. Iate terona ia Njo Lekke, la lu rokko solo'. Patama-tama si pedes, nanti na pope buni, aja patama mi. Iate terona Ne' Kiren si pedes, la lu tama Malerara, saba' mangka dirokina to. Emma para tataon apa? Terona pa Ne' Pion aja. Ne' Pion. Ini nanti oke. Eh? Ini? Tedong mi nina tu. Tedong mi. Lalu kan tanya. Umba na pabali na tu, umba na si pasangan nina. Oh. Oh, tadi itu, tadi. La lu rokko solo'. Iate nomor 9, la lu tama Malerara. Iatu kamu tomatuangku la memalerara di jauh solo'. Karena siapa kutu parekemmi? Pada moto, jadi, kukua, kusimana kamu tomatuangku sola nasang. Masang siapa ko perong tadi itu? Rokkona solo', pitu, utamanna Malerara karua. Ne, maleso baru kenapa tadi kedua mito? Kita la mai bangun lipu kumua masero mutarangi kumua karua tawata utama. Rokko solo' pitu. Kami la mai barusu bangun lipu. Salian jami kematian tu pamingan mitama kita ko kikurre sumanga'. Yo, kutole bang kua mekatabe lako kita sola nasang terperangi. Ko iate tedong mangkamo disabu, iate tae' disabu, nalan iate donga dako' sola narang na sapi, enna mate dako' la dipake ma'palotto. Kutole pa, iatu narang dako' sola sapi na donga, Na dipake ma'kalonto, tae' mane sian kumane to dukuna to. Masiwa dako' to mai balian. Dako' mo to nakoordinasikanni to Malerara sola sola Malerara. Baik, jelas lako kita sola nasang to, kurre sumanga'. Iya, iya. Halo, ya, ya. Weh, mamamu nonton nih. Hai, ya, ya. Mamamu nonton. Hai dulu, mamamu nonton. Hai. Bilang hai, El Gio Bobo kah? El Gio Bobo kah? Hai semuanya. Hai. Aku belum mati. Yo, siap-siap dulu, tapi Pak Kabid kita apa nih, kali itu, saya pernah sudah rapat. Tadi ada ko bendera yang makan, Bang? Iya. Napati pisang babi dolo, ke mulai. Ke den di tempat ko, napati pisang babi dolo, teman. Aman. Tuh nih. Guys. Selamat pagi menjelang siang. Selamat siang dari Lako te, na pasangan kita main bobo. Pantanala mo kuminang lako, na misi sayan to, pantanala mo kuminang, tantan ito wani papati kumukani kan. Dena ko pen mangelo misi panu kuno kong kita mi nala pi kokoran. Wa nala pakande lako mulo tolu baba. Mala mo kumita malantang mi natane to wani be kumukande. Halo. Halo. Ah, nina pa. Ah, iya, betul. Wah, kasihan. Ya.